Vawleicung khuazaram kip ah a ummi ka dawtmi Khrih ah ka unau hna, Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nihin Western Australia i a ummi CEC mino nih Reverend Hoi Cung Tum he tonbiaruahnak kan ngeihmi hi rak zoh cio in thlarau thazaang rak lai cio u tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Hi bantuk in CEC mino he caan na caan sung na kan pek caah lawmhnak tampi kan ngei. Si, kei zong lunglawmhnak tampi ka ngei ve. Kan biahram damnak ah na tuanbia tawi van kan chim kho law kan i lawm tuk ko hnga. Hi tuanbia chim awk zong cu tam ka ngei lo nain na ka hal caah tawi tein ka van chim lai. Thongkhat zakua 80 kum nga hin high school ka lim i 1990 ah Bible siangkai kai thawh i 1998 ah ka Bible siangkai ka dih i BTH in BD in MTH tiang Pathian nih lam a ka hruai i kum riat chung Bible sianginn cu India ah cun ka va kai ve. A donghnak bik ka kainak hi Asian Christian Academy ACA ah khan a si. Hi ka tlun le cangka tein Christ for Every Creature Ministry ti ka thawk i cucu nihin ni tiang ka rianṭuannak pakhat i ai telmi ah a cang. Kum thong hnih le 2004 2005 ah khan Khrihfabu kan dir i tu hi kan dir ka cun Khrihfabu pali kan si nain atu ahcun kan rianṭuanpi hawi Khrihfabu hi 56 khan kan si. Khrihfabu 56 khan ah kan cang. Cu ahcun Khrihfabu lak i pakhat simi Grace Baptist Church Pirota ummi ah hin pastor ka ṭuan. Cun Chin Baptist Convention zong ah hin General Secretary ka ṭuan pah. Cu pah ahcun Bible ca zong cu kan let pah. Cun evangelist rian zong ka ṭuan pah. Cuticun herhning paoh in um kalmi ka si. Lawmhnak tampi kan ngei. Vairam ah siang ka rak kai na rak ti si kaw, Vairam siang na kai lio ah hin na philh khawh lomi naa lawmh biknak, na ngaihchiat biknak hi na van kan chim kho ta maw? Kalaram i siang ka kainak ah hin kai lawmh cemmi cu phungchimnak caan ka rak ngeih pengmi hi si. Kum riat chung Bible siang ka kai ah hin kum ruk chung pastor ka ṭuan i zarhpini fate hi voi hnih voi thum hi Kalaram kum lio ah phung hi ka chim peng i phung ka chim lo caan hi um lo ti awk si. Bawipa ni fate hi phungchimnak caan ka rak ngeihmi hi khatalei in thluachuah pakhat ah cun ka chiah. Cun khatalei in kan nih lio ah cun ramdang kalmi an rak um lo caah ka rak har ngaingai i ka re rak theihnak le ka harnak zong he caan caan ah cun lunglennak pakhat ah cun a cang ve. Sinain khatalei cun ka rak har tuknak hi Pathian bia tam deuh ka rak hngalh khawhnak cu a donghnak ah cun a si ko nain siang kan rak kai lio ah cun philh awk cu a ṭha lo. Kan rak har ning le ka re rak theih ning hi phundang te sil le tama ṭuan bu in Bible siang kaimi ka rak si. Si si si, lawmhnak tampi ngei. Cun kan bia van pe zut thluahmah ko si law, atu lio ah Bible translation hna a tuah lio ti thawng kan rak theih i lawmhnak tampi ngei. I hi translation na tuahnak kong he pehtlai in zei Bible version hi dah na hman i cu Bible version na hmannak a reason siloah a purpose mu na hman duhnak a chen kha le cun hi Bible translation nan tuah tikah hin zei bantuk Bible society nih theihpimi le hngalhpimi kuttang ah hin nan um. Cun hi Bible nan lehmi hi teh mipi sinah zeitik khua ah khin dah zamh khawh khi nan i timhmi si ti khi na kan chim khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Si Pathian hi a ṭha i kan phut lomi rian a kan khinh i kum thong hnih le kum ruk kum sarih in Bible caleh hram kan thawk i Bible caleh hram kan rak thawknak hi kanmah nih kan sok kan i thelhmi si loin Bible International nih rian an kan khinhmi kan si. Bible International cu BI tiah a tawinak in an kawh i Grand Rapids ah khin an office cu si. I USA Grand Rapids i an office and center simi Bible International BI kuttang le ṭhithruainak in Bible cu kan let i tu hi Biakam Thar cu kan lim cang i atu a ra laimi November ni 30 ah hin kan kut cung phan ding a si. A si khawh chung ramdang i ummi Laimi kan unau hna zong hi innkua in phaw kho hna usih ti hi kan saduhthahnak a si. Atu kan lehmi Bible hi King James Version a si i King James Version kan ti tik bal ah King James Version kan timi hi New King James Version, Old King James Version kan timi hi Mirang holh kha a chim duhmi si. Atu kanmah Bible Society BI kha zei version dah nan leh tiah va hal hna u law New King James, Old King James tiah an chim duh lai lo. An chim duh lai lo nak cu base kan tuahmi hi Mirang version kha si loin anmah Greek text kha base kan tuah i kan leh deuhmi si. Si asinain kannih cu Mirang holh kha Greek holh kha Mirang tluk in a thiammi kan si lo caah New King James cu kan hman ngaimi sinain anmah nih cun New King James kan let ti hi an hman duhmi biafang cu si lo. Sinain a dih ah checknak i kan hmanmi cu nihin ah keimah zong nih kai tlaih pengmi New King James Version hi kan hmanmi si. New King James Version kan lehnak hi nihin vawlei cungah zumtu tampi biatak a ṭanhmi hna nih hin New King James King James Version hi tam deuh hi kan hman. Zeicahtiah cun version tampi lakah reliable bochan awk tlak version cem ah kan ruahmi cu King James Version a si caah King James Version hi an kan lehternak a si ti kha vun leh kan duhmi a si. Lawmhnak tampi ngei lungsau tein kan bia halnak na kan leh caah cun kan bia kan peh thluahmah rih ko si law atu lio kan Chin miphun Khrihfabu lakah Baibal hnuhmai background zoh lem loin pulpit cung i thawngṭha kan chim tiah khin sia a rem lo ngai. Khi zawn ah khin zei khin zeiti khin dah na hmuh ve ning ruahnak cheuh na kan duh ning si. Sin hin ah thawngṭha chimtu Chin miphun lakah tampi kan um i lawmhpi awk taktak a si. Amah belte Pathian bia tampi a chimmi kan unau hna phungchim le thawngpang kan theih tikah Baibal ca hi a hnu hmai zoh loin Baibal kan chimnak le kan kalpinak hmunhma tampi hi thluachuah kan ti lakah a poi taktaknak cu a si. Baibal hi kan duhnak cacang paoh le biafang paoh lak in chim awk a rak ṭha lo. Baibal hi tuanbia background a ngei i grammar caan le sining he rak ṭialmi si caah Baibal hi a sining tein a sullam kan khen khawh nakhnga ding caah aho nih dah aho sinah ca rak ṭial i zei bantuk piahtana le harnak an ngeih lio caan ah dah zei bantuk tinhnak he a ṭial ti kan dah piak chih lo ahcun Baibal hi a sining tein a sullam hngalh khawh si lo. Cun a grammar zong kha zoh a hau i a biafang zong hi annih lio caan ah zei biafang dah an rak hman i cu an rak hman lio ah zeidah an sullam a si, nihin ah kan ca zeidah sullam a ngeih ti a context le a background le a grammar le cun Bible an rak ṭialnak Greek le Hebrew te hna cun version dangdang zohchih lo i Lai Bible ringawt i phungchim a tlam a tlin lonak hi a tam ngaingai i Chin miphun thawngṭha chimtu hna nih hin Bible kan zoh tikah a background a cung a tang context zoh bu tein le cun a grammar le a si khawh chungin Bible dang tete zoh pah buin a sullam kan zoh thiam ahcun kan sermon hi a hmaan chin lengmang hnga ti hi saduhthahpi mi cu ka ngeih ngai ve mi si. Si si khati a si ah cun biatak zong kha kan pek lai. Si khati kan zoh si ahcun kan sermon le kan phungchim hi dusa in Bible biblical preacher ah kan i cang hna i nina thawngṭha chim tampi hi biblical preacher hi an tlawm ngaingai ko rua tiah ka ruah. Biblical preacher ti cu Bible ti ning bak in Bible bak a chimmi hi kan ram ah hin tam chin lengmang cu a hau ko rua tiah ka ruah. Lawmhnak tampi ngei. Kan biaruahnak a chung deuh ah van lut ko usih law, khamh hmuhnak dingah hin minung lei in kan tuahsernak hi a herh ah na hmu maw? Asiloah Pathian nih mipi khi mipi vialte caah khamhnak hi a kan serpiak i kha khamhnak kan hmuh kan conak nih ah khin minung kanmah lei in respond khi zeidah kan ngeih dingmi a si timi khi van kan chim kho lo kan duh ko. Minung nih hin khamh kan hmuh khawh nakhnga ding caah a tuah kho phun rak si usih law Pathian nih hin a fapa hi teming in thihnak a tuarter hnga lo. Zeiruang dah fapa hi kan caah sual biaceihnak a inter te cun minung hi thil ṭha tuah kho phun kan rak si lo caah si. Kan piangthar hlan zongah thil ṭha kan tuah kho lo i kan piangthar hnu zongah hin kanmah minung sinak in thil ṭha kan tuah kho lo. Cucaah cun khamh hmuhnak hnga ding ca i condition cu zumh lawnglawng hi si. Khrih khamhnak thawngṭha na nunnak dihlak i na zumh ah kan hun zumh tikah hin khamhnak zungzal nunnak cu kan co i kanmah tuahnak pakhat hmanh ai telnak hi Bible ca kan hmu lo. Kan zumh ah hin Khrih thianhlimnak coter kan si ti hi leh kan duhmi si. Le mah zawn te khan zumh timi khi mipi nih kan fian khawhnak ding ah khin na van kan hrilhfiah kho ta hnga maw? Zumh ti cu Baibal ca nih zumh a ti duhmi cu kanmah lei i pakhat hmanh i ritnak um lo tiang i zumhnak kan ngeihmi khi Baibal nih zumhnak a timi cu si. Biakam thar ah hin zumh tiah hman deuh i biakam hlun ah hin bochan hi voi tampi a hman. Silosile Pathian ṭih hna hi a hman. Hi biakam thar ah cun zumh hi a hman tikah zumh hi Laimi ca a puan ngaingai mi lo. Sinain Baibal nih zumh a ti duhmi cu nunnak dihlak in i rinh, i bochan ti khi si. I fianternak biafang lak ka duhmi cu Filipi dal thum relnak pariat pakua na zoh si ahcun Paul nih Jesuh sinin a rami thiannak ka hmuh khawh nakhnga ding caah ka tuahnak vialte hi hmunthur khua hnawm ah ka ruah tiah a ti. I Old King James na zoh si ahcun dang tiah ti D U N G dang a ti. Dang cu caw ek, na ek, saṭil ek kha si. A sullam cu kanmah lei tuahsernak hi hmunthur, saṭil ek, hnawmtam bantuk dirhmun i kan i hmuh bak tiang zumhnak kan ngeih ahhin Khrih sin a rami thianhlimnak kan co. Cu si lo i kanmah zong i zuam pah, Jesuh zong zumh pah, kanmah zong i zoh pah lengmang, kanmah zong ṭan pah ve tuahnak a pawng Jesuh hin cun zeitik hmanh ah khamhnak hmu si lo ti hi zumhnak kong ah leh kan duhmi a si. Lawmhnak tampi ngei. Atu lio ah thil a thar ngaimi a lo tung i a hlun ngai cangmi kan miphunpi nih linsa ngai in kan buaipimi khamh a tlau kho maw timi bia hi nang na ruah ning le na hmuh ning na pom ning cun base an laknak ah atu Hebrew a ngan paruk chung a hme pali in following khamh a tlau kho ti in reference an laknak si makha nang na hmuh ning na pom ning kha van kan chim kho ve lo kan duh ko. Khamh a tlau ti cawnpiaknak le zumhnak hi khoika in dah chuah ti cun anmah le anmah an i bochannak a thih lo ca khan si. Anmah le anmah an i bochannak a thih lo ca khamhnak a tlau tiah an ti lengmang mi si. A sullam cu khamh a tlau a timi paohpaoh hi Jesuh Khrih nunnak dihlak in ai bochan lomi an si caah kei hoi hna nih cun khamh a tlau a timi paohpaoh hi a hrin ṭhannak a co lomi ah ka ruah hna i cucu ka extreme deuh maw cu ka hngal lo i zeicahtiah cun Bible ka zoh ve lengmang tikah khamh a tlau an tinak a ruang cu anmah le anmah hi an i bochannak a dongh rih lo caah a si. Khamh tlau a si siah cun kan sual paoh ah thlau, kan din kan sual lo paoh ah khin thlau lo ding a si siah cun Jesuh a pawng, Jesuh plus kanmah i zuam ve nak khi si caah cu bantuk zumhnak cu Bible nih zumhnak a timi si lo. Cucaah cun khamh tlau a pommi paohpaoh hi Khrih khamhnak a fiang bak lomi ah ka chiah hna. Zeitluk i an nun ai dawh an i ralrin a zumh awk an tlak zongah hin Khrih khamhnak a co lomi le khamhnak a fiang lomi ah ka chiah hna. Cun Bible te chungah hin Genesis in Biathlam tiang ah hin khamh tlaunak cacang pakhat hmanh atu tiang ka hmu kho rih lo i a hmumi nan um ahcun thawng zong i than khawh i i contact khawh zong khi si. Sinain khamh tlaunak cacang i an ruahmi cang tampi a um. Tahchunhnak ah Philippi chung zong a um, Matthai dal 20 le dal linak zong a um, Galati zong a um, Kalos zong a um, Hebrew zong a um i khamh tlaunak cacang a si ti an ruah sualmi cacang tu cu a tampi. Johan dal hlei nganak zong zei bantuk paoh kha an lak tawn i khamh tlaunak i an chuah tawnnak a ruang cu a context le Bible nih ai tinhmi an hngalh lo caah khan khamh tlaunak an rak chuah tawnnak a si. Cu vialte lak i khamh tlaunak cacang i minthang ngai an lakmi cu Hebrew dal ruknak khi si. Hebrew dal ruknak zong khi ṭha tein a zoh si ahcun khamh tlaunak zeitik hmanh a si lo i Hebrew dal ruk relnak pali panga nak khi zoh law mi piangthar an si kan hmuh lai. Kan piatana mi cu relnak paruknak i sualnak i a tlumi hna kha ngaihchihnak ah kir ṭhanpi khawh an si ti lo ti te kha zei ah dah kir ṭhanpi khawh an si ti lo ti te kha an buaimi cu si. Bible nih hin tawhfung a ngei dih i a tawhfung cu a tang ah khan um colh i relnak pasarih pariat kha pariat pasarih relnak pasarih pariat pakua kha van zoh law lothlopa kong na hmuh lai i lothlopa kong na hmuh lai. Cun relnak pakuanak ah khamhnak he a kalṭimi te na hmuh lai. Khamhnak he a kalṭimi cu ṭuanman laksawng lawnglawng a si. Relnak hleihnihnak na rel ṭhan a si siah cun nan tha thu hlah u ti kha na hmuh ṭhan lai. Cucaah cun relnak pasarih pariat pakua le relnak 12nak na fonh a si siah cun Hebrew dal ruknak hi khamh tlau le tlau lo kong ah khamh khamhnak kong i i ngaichih le kir ṭhanpi khawh le kir ṭhanpi khawh lo khi si loin ṭuanman laksawng kong i i ngaihchih khawh lonak kong hi a langhter ti kha na sinah chim ka duhmi si. Hebrew dal ruknak hi lehning cu tampi um nain a cheu nih cun khamh tlaunak a chuahmi zong an um. Cun a cheu nih cun a tak i si loin ka lawng in zumtu a simi tiah a phi a chuahmi zong an um. Sinain kei nih cun zumtu bak an si a chimmi tu hi khamhnak kong si loin khamhnak kan hmuh hnu i ṭuanman laksawng kong i i ngaichih khawh le i ngaichih khawh lonak kong he chimmi si ti hi leh kan duhmi si. Cucaah Genesis in Biathlam tiang hi khamhtlaunak cacang cang khat hmanh um lo. Zeimawzat nih khamhtlaunak cacang rak chim selaw khamhtlau lonak cacang tampi um caah kan Bible hi ai kalhmi si hnga i ai kalhmi Bible hi i thihpi i nunpi tlak a si hnga lo. Mifim mi wathu ṭial a tiammi le tuanbia ṭial a thiammi hmanh nih an tuanbia ṭialmi hi ai kalh bal lo i thlarau nih a ṭialmi ca hi zeitik hmanh ah pakhat nih khamhtlau pakhat nih tlau lo ti hi zeitik hmanh ah kan Bible nih hin a dirpi ding hi a si hrimhrim lo. Kan Bible hi ai kalhmi Bible a si siah cun thihpi nunpi tlak a si hnga lo ti hi chim ka duhmi si. Si lawmhnak tampi ngei. Atu na van chim ning ah khan cun khamhnak hi tlau si lo cu Bible hi aa kalh hnga. Si. Khamh a tlau a si cun kan Bible hi ai kalh dih hnga. Ai kalhmi Bible ca hi zumh awk a tlak hnga lo. Cun khamh hi a tlau a si cun ahohmanh nih van nan kai kho lai lo. Khamh tlau lo ding in zumh awk tlak tein zeitik hmanh ah a nung khomi vawlei ahohmanh an um lai lo. Khamh a tlau khawh si cun kan sual paoh ah kan thlau hnga i sual lo tein a um hnga dingmi ahohmanh kan um khawh lai lo caah hohmanh van kan kai kho hnga lo tinak si. Si si si. Aa lawmhnak tampi ngei fiang lak na van kan hrilhfiah i cun kan bia tanglei deuh ah van kal cang ko si law khamhnak he pehtlaih in Biakam Hlun chungah kan hmuhmi Adam le Evi sual an tluknak nawl an buarnak ruangah khan Pathian mithmai ah misual kan ti lai cu. Kha tiah khan Adam le Eve hi zumtu ṭha an si maw? Phundang in vanram an co hnga maw timi kha na hmuh ning va kan chim kho law. Si Eve le Adam kong hi biahar si lo biafawi te si. Eden dum an rak um lio ah hin Bawipa nih phundang kan chim ahcun Bawipa pennak chungah khua an sa ka ti lai. Sinain Pathian hi khuaruahhar a simi cu a fale hi hneksaknak a pe lengmangtu Pathian a si. Hneksaknak an tei ve lo caah misual an tlu. Misual an si i sualnak an tluk le cangka tein Pathian nih thawngṭha a chimh hna i thawngṭha a chimh hna nak cu Genesis dal thum relnak 15 nak i minu ci na ngei lai a timi ci te kha Jesuh a rak si. I Jesuh a rat lainak le a thih lainak le a thawh ṭhan lainak hi Genesis dal thum relnak 15 bak ah tling tein a rak um dih cang. Kha thawngṭha kha Pathian nih a rak chimh hna i thawngṭha an zumhnak kha Adam nih a nupi min a saknak ah Genesis dal thum relnak pakulnak bak khi kan nu na min ah Evi tiah min kan sak lai a timi hi Adam le Evi nih thawngṭha an zumhnak a langhnak cacang a si. Eve le Adam nih thawngṭha an zumh tikah Pathian nih relnak 21nak ah tuu a thahpiak hna i tuu a thahpiakmi hna cu an zumhnak fehternak le Bawipa biakam fehternak caah a si. Tu thi in khamh an si kha si loin Bawipa nih fapa a rat lainak thawngṭha a kamhmi hna thawngṭha an zumhnak thawngin Eve le Adam hi zumtu an si. Bawipa sinah an i din ti hi ah chim ka duhmi si. Cucaah Genesis in nihin ni tiang hi zumhnak thawng lawnglawng a si cu an zumhmi cu Khrih thawngṭha lawnglawng hi a si. Eve le Adam nih an zumhmi zong hi Jesuh a rat lainak biakam kha si. Asinain Eve le Adam nih hin Jesuh a si lai ti khan hngal lo. An zumhmi hi Jesuh a si lai khan hngal lo. Pathian nih bia a kamhmi hna khan zumh. Bawipa nih a kamhmi hna a chung kha vun zoh tikah hodah rak um ti cun Jesuh kha rak um. Cucaah cun Eve le Adam nih Jesuh kan zum ti kha an i hngal lo nain an zumhmi cu Jesuh rak si tinak si. Cucaah Jesuh nih keimah lawnglawng lam le biatak le nunnak ka si, Pa sinah ahohmanh keimah sin ti dah lo cun an phan lai lo timi hi Adam thawk in nihin ni tiang a hmaanmi biatak a si. Si. Makha cheukhat cawnpiaktu hna nih khan Adam zong hi zumtu ṭha si lo, hell ah kal lai timi cawnpiaknak kha a rak um tawn caah khan hi biahalnak kha kan van neih duhnak. Si, Bible hi a dotdot tein an zoh thiam lo caah kha biatak umnak kha an vun lanhtak sual caah a si. Si, atu ngai na van chimmi biatlang ah khan Thlarau le biatak in hrinṭhan a si lomi paoh cu Pa sin an phan kho lai lo ti kha a va a si i Bible ca chung zong ning zong khan a si mu. Kha te ngakchia pawl hi teh zeitindah na hmuh piak ve hna si ti le thlarau in hrinṭhan cu an si lo ngakchia te a thimi Si si. Chuahlai a thimi zong an um i mah hna caah khin teh zeitindah an thlarau nun khi vanram ah a phan lai na timi kha na hmuh Si Bible cu chungah hin ngakchia van kai lainak le kai lai lonak hi direct in a langhternak cacang pakhat hmanh um lo. Genesis in biathlam tiang ah ngakchia van an kai lai, van an kai lai lo ti hi a langhnak pakhat hmanh um lo. Jesuh nih vancung pennak cu hi ngakchia ca pe si cu a timi zong kha Jesuh nih a sawhmi hna ngakchia kha an dihlak in van an kai dih tinak si lo. E ngakchia van an kai lainak cu David le a fapa zawn lawnglawng ah khan van an kai lainak kan hmuh i David nih a fapa thih tikah tette khanmi cu keimah tu hi ka fa kalnak ah ka kal lai ka fa hi ka sinah a ra lai lo amah kalnak tu keimah zong ka kal ve lai a ti caah David fapa le David kalnak ai khah a si ahcun a fate hi van a kai lai tiah kan ruahnak a si. Zeicahtiah cun David cu chiti thuhmi Pathian minung a si caah i van a kai lainak a ruang hi a zumh caah si lo anih cu a zum kho lomi si. A pa zumtu a si ca zong ah si loin Bawipa nih vel a ngeih caah a vel in van a kai lai tiah ka zumh. Zeitindah a zumh khawh ṭung lo, thlarau le hrinṭhannak a co rih ṭung lo tiah nak kal si ahcun kei zong ka hngal ve lo. Asinain an bawmtu dingah chim ka duhmi cu tipil petu Johan hi a nu nih a rak pawi lio ah Mary he an i ton tikah a nu pachungah thlarau in a cawlcang i khuaruahhar ngaingai si. Kannih cu kan pianthar hnu lawnglawng ah thlarau kan co i thlarau nih kan nun a uk lio ah tipil petu Johan cu a nu pachung a rak um lio ah thlarau nih a rak control cang tinak si. Cu bantuk cun bawhte zeihmanh a si lo, a hngal lomi a thimi pawl hna hi thlarau nih a chim awk kan hngalh pin lei hin rian a rak ṭuan i hrinṭhannak a rak pek hna i cuticun van an kai si lai ti hi keimah nih Bible ka hmuh ning cu si. Ti sia cun ngakchia zong he vanram Ngakchia zong he van an kai hrim lai ti ka zumh. Okay, okay. Lawmhnak tampi ngei. E a atu lio Khrihfabu chungah hin pulpit cungah thla kan cam tikah seh, zapi sinah thla kan cam tikah, mipi pumhnak i khawmhnak thla kan cam tikah hin na tlang thiang, na hmun thiang tiah khin bia kan hman ning a ṭham te khi hman kan kan hman tawn. Khi khi zawn ah khin nang nih na hmuh ning ahcun kha kan hman ning a ṭham rua kha daih a auh cangmi biafang si, biahman ning si kan hman awk si ti lo tiah khan voi tam nawn na kan cawnpiakmi cu ah khan Thazaang ka la ngai i makha mipi sinah khan kha a daih awk cangmi biafang pawl kha update va kan tuahpiak kho law Si nihin Khrihfabu chan i zumtu simi hna nih hin kan ṭam kan biafang tete hi remh a hau ngaingai. Cu remh a haumi tampi lak i vun remh ka duhmi tampi um ko nain vun char ka duhmi cu biakinn i thla kan cam tik i hmun thiang kan timi le tlang thiang kan timi pakhat ai tel bakmi si. A hlan ahcun Zion tlang te hna, Gerizim tlang te hna hi tlang thiang an rak ti taktak hna. Asinain nihin ahcun tlang thiang um ti lo. Cun Solomon Temple te hna hi biakinn thiang tiah an rak ti hna. Asinain nihin ahcun biakinn thiang pakhat hmanh um ti lo i Jesuh Khrih a thi in a thawh ṭhan hnu ahcun a temple kha a pem tak i temple ah Pathian um ti lo i tlang zong ah Pathian um ti lo i piangthar chung tu ah hin temple hmunhma a khuar caah biakinn thiang kan timi hi a poi taktakmi term a si. Cu term kan hman ruangah cun biakinn chung kan um tikah thiang tein kan um i biakinn leng kan chuah kan nun a thian lonak hi kan biafang nih a ngeih caah a si. Kanmah tu hi biakinn thiang kan si i hngal u selaw cu nih cun khoika kan kalnak ah kan nun hi ruang tein a kan kalpi khawh lai tiah ka zumh i thla kan cam tikah biakinn thiang hei ti le tlang thiang ti hi ai dawh ngaingai nain deih a auhmi biafang thlen a herh taktakmi biafang lakah biafang pakhat a si ti hi vun chim ka duh i cunak cha cun thla kan cam tikah Bawipa na mithiang hna tu hi biakinn ah lam na kan hruai ti ai ah khan biakinn thiang ah na fale lam na kan hruai kan ti. Biakinn tu kan ṭihzah i kan pum kan nunnak kan ṭihzah lomi hi wrong term kan hman caah biafang dik lo kan hman caah a si ti hi chim kan duh i biakam hlun biafang hi biakam thar minung nih kan hman ti lo dingmi term tampi a um ti kha chim kan duhmi si. Lawmhnak tampi ngei. Mizapi zong nih hihi an lawmhpi mi biafang update na kan tuahpiak mi si lai tiah ruahchannak kan ngei. E kan biatonghnak lei ah van kal ko usih law na tlaihtleng hi teh na van kan chim kho hnga maw zaangfah tein? Tlaihtleng na ti duhmi hi ka hngalthiam maw hngalthiam lo cu ka hngal lo ve. Kei ka tlaihtleng cu Baibal hi ningcang tein amah le a chan ning tein cheu i Baibal ning bak i Baibal nih a timi paoh kha ka timi si ve i Baibal ti ning paoh khan a kalmi ka si. Cun Pathian bia ka chim zong ah hin na ngaih pah lai i biathar tampi ka ngei lai lo. Kei cu lamkaltu nih an chim ciami le prophet pawl nih an chim ciami tu kha minung bia nih hin kan chan caan ah a nolh ṭhan menmen mi ka si biathar ka ngei lo. Lamkaltu vialte nih an chimmi, cun Jesuh nih a tantakmi, cun phung ka chim le Khrihfabu ṭhithruainak zong ah hin kei cu thil thar chuahpi kai tim lo i biakam Bible te chung i a ummi ning tein lamkaltu nih an rak ti ning tein Jesuh nih a tantak ning tein Khrihfabu le a bia he kalpi a duhmi ka si ti kha chim ka duhmi si. Ti si ahcun na tlaihtleng cu Bible ning tein kal. Si, Bible hi a si khawh tawk tein Bible ning tein Bible kalpi hi ka thlacamnak le kai thih kai nunpi mi a si. A luan ciami kum li nga ruphung ah khan ngakchia zohkhenhnak he pehtlai in inn lo hna cozah lei in ṭhehpiak a tong ti thawng kan rak theih i khakha ngakchia ngakṭah na zohkhenhnak he teh atu ah hin teh na pehzulh kho ṭhan ti maw? Cun ngakchia ka ti tikah kha ngakṭah kha teh zah kha dah na zohkhenhmi hna an si atu lawlaw si caan ah hin? Si, kei hi zei le zei hi dik ka tong i rianṭuan ka thiam lo ca zong ah a si zong a si men lai. A luancia kum sarih ah khan kan ṭhuttonak inn pe 70 dot thum simi hi cozah nih rak kan ṭhehter i tihin kan rak tli kan rak zaam i cuticun kan um nain a rian cu tu tiang kan pehzulh peng ko i tu hi ka fale hi minung 30 lawng kan si cang. 30 he hmunkha te khua sami kan si. Kanmah fa kan chung ah cun 40 kan si ka ti lai cu. Kan zohkhenhmi hna minung 30 an si. Tu tiang kan pehzulh peng rih ko. Si si lawmhnak tampi ngei kha na riantuannak khan te dangdang in bawmhnak hna na ngei maw? Silo nangmah personal te bak in na tuanmi na rian maw si? Si innsaknak hna hi cu bawmtu ka ngei. Asinain atu lawlaw si hi cu bawmtu ngei lo in kum i sinain bawmtu ngei lo ka ti tikah USA ka nau le Chin brother he biatak tein a kan ṭanpimi an si. Anmah ka nau le ti dah lo hi cu kanmah innchungkhar khar kan si ko. Lawmhnak tampi ngei. Cun atu kan biaruahnak he pehtlaih in a dangdang unau dang hna nih biahalnak te hna ngeih van duh sual pang sehlaw na email address te hna nan kan pe kho. Si, tu kan i ruahmi kong zongah contact duh ahcun a chingmi in mail in contact khawh ka si. Ka mail le ka min hi ai khat i hoicungtum@gmail.com nan ti si ahcun zeitik paoh ah ka mail khan contact khawh ka si. Phone hi cu bochan awk a tlak lo i kan umnak Kawlram hi cu phone lai hi a ṭhat lo caah phone nak nakin kan email hoicungtum@gmail.com hin Bible zong suai nuai khawh na chimmi ka lungtling ka lungtling lo ti kong zongah contact khawh zei kong zongah contact khawh ka si ko. Lawmhnak tampi ngei. I a bia hmasa ah khan halh ka van phil i fanu le fapa pazah na ngeih ti kha. Fanu pathum le fapa pakhat ka ngei. Ka fanu min upa bik hi Grace Van Nun Par kan ti. Lawmhnak tampi ka ngei. I biathawng deng phun van in hal top ko ning law Van Nun Par nu he hin zeitindah Pathian khaukhih nan sinak zawn te he na van Si si Van Nun Par nu he kan i um ning hi khuaruahhar ngai si. Carson le Laura Laitlang i missionary an rak ṭuannak tuanbia kha video an kan zeihter i tayo an kan sawngter i kei hi Carson in tayo ka sawng i kan nu kha Laura in tayo rak sawng i ma cu video kan i zeihnak cun ai theimi le innchungkhar khar a ser behmi kan si. Khakha ti a si te khan nanmah personal i duhnak si ko. Oh baya ma khakha video kan i zeih ti kan i zulh khat lengmang ti khan kan i kom ka ti lai cu. Ka hei chim duhmi cu chungkhar lei in Salo salo ke pesa nu le pa si loin kanmah pahnih i tlaihchannak in chungkhar sermi kan si. Na van ka chim i ka lung hna van leng. Si si. Se e kan bia donghnak lei ah van kal ko si le te hi bantukin ram dangdang hna ah khual na tawng thawngṭha bia na chim i hi ram thumnak phan ciami kan Chin miphun hawi hna sinah hin na chunmang asiloah biacah duhmi na kan ngeihmi a um maw? Si cah dingmi tampi zong ka ngei ko hnga nain a biapi deuh te ka thim si siah cun kan Lairam chuahtak in ram thumnak a kalmi Laimi u le nau vialte cah ding i ka duhmi cu kan tuanbia hi run i phialh hlah u ti hi si. A fawinak in mah hngal lo si lo ding hi a biapi taktak ah ka ruah i kannih Lairam ahcun thinghram le lunghram ah pawcawmnak rian kawl in thinghram lunghram a ziatmi kan si i cu bo ahcun Jesuh Khrih a min ai char in Khrihfa kan si caah kan va pianthar pek pianthar lo pek ah miphun vialte nin kan hmuhnak kan Khrihfa ten kan hmuh caah Jesuh min lawng ten ram thumnak a phanmi kan si ti hi i philh lo awkah a sunglawi taktak te ka ruah i mifim nih cun an tuanbia an philh tawn lo bantukin nannih zong na zei ruangah dah ram thumnak kan phak ti hi nan run i philh lo ding hi pakhatnak ah cahtak ka duhmi hna si. Cun a pahnihnak ah cun kan khua le kan ram chuahta kan ram thumnak kan ra phak tikah Bawipa nih kan ca zeidah tinhpiaknak a kan ngeih ti hi kan philh lo ding ah ka duh i miphun dawtnak zong fak pin kan run ngeih ding ah ka duh. Laitlang lei rian fak pin a lam kip in miphun le ram ca rian a ṭuanmi hna ca zong ah hin tha kan chuah bak a hau ko rua te ka ruah. Cun thlarau lei zong ah Bawipa nih rian a kan khinhmi tampi hi maw thei loin rung um sual hna lai u ti hi cahtak le tantak kan duh ve mi hna si. Si lawmhnak tampi ngei. E a donghnak kum bia van funtomnak ding ah atuten Australia na kan tlawn ah hin naa lawmh biknak na thazaang na lak biknak tete hi na van kan chim khawh ahcun kan lawm ko hnga. Si Australia ram ka ra phak tikah kai lawmhnak le thazaang ka laknak cu Australia ram i ummi nungak tlangval hi nan thil hruk nan puan ei ka zoh tikah ka lungtling ngaingai. Biakinn chung nan lut i nan i pum, nan i khawmh i nan thil hruk puan ei hi Kawl holh biafang ka hman cun a yin ce ngai tiah ka ruah i hi bantuk mirang lei nitlak lei design nak nakin nan i pumh tikah khi yin ce te nan i pumhmi ka zoh tikah kai lawm ngaingai. Cun a pahnihnak ah kai lawmh ngainak cu Khrihfabu nih lungput an ngeihmi hi a kau ngaingai. A kau i anih cu bu kha bu tinak nakin a bia bak i an ṭhutmi ka hmuh tikah hin mah cucu kai lawmh ngaingainak le ka khua zong a har ngaingainak a si. Cuti cu Australia ram ka ra phak tikah kai lawmhnak si cun a pathumnak ah peknak hi nan rak cak taktak. Mi hi nan ṭhen nan pe kho taktak i peknak nun nan ngeihmi ka hmuh tikah ka khuaruah hi a har i ka lung ai lawm taktak ti kha chim ka duhmi si cucu si ka khuaruah har si pek peknak a ṭhawng ngaimi nan dirhmun ka hmuh tikah kai lawm taktak. Lamnak tampi kan ngei ve. Hi bantukin na caan sunglawi, na caan ṭha mi CEC mino hna sinah kan biaruah kho ding in na kan pekmi cungah hin lawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih hmailei na rianṭuannak ah in hmang chinchin sehlaw thluachuah in hrawmh chinchin ko seh ti kha donghnak bia van chim ka duh. Lawmhnak tampi kan ngei. Eh, Pathian nih thluachuah in pe seh kha.